السلام عليكم. Donc هنا رانا في 109 logements هراوة. Donc هاي ليك وين نبلاصيو la cabine هادي avant installation. Voilà, تشوفو à peu près la salle de bain. Donc نديرو installation تاع cabine de douche accordéon italienne 100% PVC transparent. هنا كملنا المونتاج، بيرسينا في les côtés، فيكسيناها، درنا لها السيليكون في les côtés ومن التحت. Voilà, شوفوا كيف خرجت. Donc وريتها لكم قبيلة avant installation ودركا après installation. دوك نفتحوها وتشوفوها. شوفوا à peu près l'espace اللي يبقى كي تفتحها. Voilà عليك. Donc شوفوا l'espace تاع l'accès. نقولوا toujours c'est l'avantage تاع l'accordéon c'est l'accès. شوفوا l'espace اللي يبقى. Donc كيما قلنا les fixations في les côtés ومن التحت ما نبرسيوش لتحت. Donc لتحت c'est silicone برك. Donc نعاودو نغلقوها تشوفوها. Voilà هاي لك. Donc شوفوا برك ال commentaire تاع السيد واش يقول. واش رايك خونا في la cabine؟ الله يعطيك الصحة. شو نسقسيك على زوج حوايج. Oui. الوقت ولا finition. الوقت تاع الخدمة. تاع الوقت ما شدكش وقت بزاف. لا لا rendez-vous. انا rendez-vous نقول لك حاجة، اللي عنده rendez-vous معاه par exemple عنده à 8، il vaut mieux يعيط له à 7:30 de toute façon parce que تلقاه يستنى فيك avant. ايوا غير عيط له avant l'heure باش تبروفيتي تربح هذيك نص ساعة ولا حاجة. Avant l'heure, l'heure c'est l'heure, avant l'heure. باش l'essentiel يقولوا après l'heure c'est n'est plus l'heure. Donc il faut être avant l'heure ولا à l'heure. Voilà هذه هي. يعطيك الصحة. و la finition واش رايك؟ La finition مليحة c'est bon. Donc question d'espace. L'espace عندك l'espace وتتهنى من هذاك الماء هذاك à chaque fois تحت بال frottoir. Voilà voilà تتهنى منه شوية، تهنى من الماء. Donc mieux que خير ملي كانت. Voilà بصحتك. الله يسلمك. يسلمك. Donc la prochaine في les portes ان شاء الله. ومازال نزيد نخدم له les portes تاع la porte تاع salle de bain وتاع كوزينه ان شاء الله. Donc كي تحبوا تشوفوا d'autres vidéos دخلوا la chaîne YouTube BS PVC décoration ولا la page Facebook BS PVC et décoration. ال siège تاعنا جاي في العاشور. ال numéro تاعنا c'est 0770 03 25 21 ولا 0770 03 25 19. Donc كيما تحكمونيش انا كي نكون montage premier numéro عيطوا لل deuxième numéro. هذا كيما قلنا c'est 100% PVC italien. السلام عليكم.